Ramkip in a rak ka zohtu nulepa hawi le kom dawt hna ka CCN in na kut kan tlaih hna. Ka hin kan pa kan pu a simi Pu Zo Tum Hmung he biaruahnak kan nei lai. A bikin tutan i kan neih dingmi cu Malaysia, India i ummi kanmah Chin miphun hna ralzaam kong kha a bikin kan ceih dingmi kha si. A hramthok in a dongh tiang kha lungsau te zong in rak kan ngai u ti kha ka hin sawm kan duh hna. I ka hin Pu Zo Tum Hmung zong tu bantukin caan ṭha kanmah CCN na kan pek caan kan i lawm ti kha a voikhatnak van chim ka duh. Kei zong ka lawm ve. I mah kha kan bia khan van lut deuh hlan ah khan bia dang deuh ah tutan CYO na kan tlawnnak kong te kha nangmah bilung duh te zong rak kan duah ta lo. Si, Kansas City, Kansas State i an tuahmi CYO ah khan ka va i tel. Mino tampi an i tel kho i ka nuam ngaingai. Ka nuam ngaingai. Si kan i lawm. I kan bia khan van lut ko usih law atu kan i Chin miphun hi a hramthok kan van chim si ahcun India, Phakan, hei ti bantuk Malaysia, hei ti bantuk in tihin a vakvaimi kan si tikah kan tuanbia cu a hramthok in zapi nih theih dih kha si ko. I Malaysia le in a bik in Malaysia le India ah kanmah miphun atu ummi hi buaktlak in zeizat hrawng dak an si hnga thong 30 hrawng an si hnga ma? Cu hrawng cu hrawng hrang cu kan si men lai tiah ka ruah. E fiangfai in cu zat ti hi chim awk a har ngaingai. Si thong 30 hrawng hu. Malaysia thong 25 hrawng cun India khin New Delhi ah khin khi thong nga le thong hra karlak a si men lai tiah ka zumh. Si hi ram hnih pahnih nih hin kanmah Chin miphun ca zongah tampi ram thumnak ah te tampi a kan phakter i kan miphun zong a let bak in thil kha ai thleng tiah kan ruah i ṭhatnak tampi zong a chuahpi i caan saupi atu hi a van kal ve tikah van zoh ṭhan a hau ka rua ti hi kan ruah. I cu he pehtlai in atu Malaysia le India zong siseh atu lio i Kawlram politic nih a van thlenmi kong ah hin teh atu Malaysia le India ummi kan Chin miphun hna caah hin teh atu hi hopeless situation maw an um ko na ti maw cucun next ah hin teh zei bantuk in nangmah nih na hmuhpiakmi hna si? Hopeless situation timi cu ruahchannak a ngei ti lomi dirhmun tiin hei le ko usila mu. Kha tiang tiang kha cu kan si rih rua lo tiah ka ruah. Atu nan theih bantukin refugee ralzam lak tikah UNHCR nih khin cuzat khi US ka kuat lai, cuzat khi Australia ka kuat lai ti khi biachatnak ngei lo. Tahchunhnak ah atu US i a lutmi hna khi PD tian ti presidential determination US i president bak nih biachahnak a ngei kum fatin te hi zat hi ka lak lai ti a ti. Mah kha kha ka lak lai ti ning khan UNHCR khan thawngpang kha theihter a theihter. UNHCR nih tahchunhnak ah tukum hi US i fiscal year cozah kum cu October thla ni khat in September thla ni 30 tiang si. September thla di lei ah khan President Obama nih determination, presidential determination kha a tuah cang i mah i minsen a thutmi ahcun vawleicung pumpi ah hin ting khat hrawng thong khat hrawng la u si tiah ti cu mu. Mah ning khan UNHCR nih Refugee Agency New Delhi, Delhi si ah a bik in Malaysia nih khin US ah khan zeizat kan kuat lai timi kha an tuak. E, asinain atu ah President Donald Trump a tlin tikah kha amah kha president a si tikah khan President Obama nih a chah ciami biakhiahnak minsen a thu ciami kha khaning khan si ti loin atu cu a tlawm deuh ka lak lai tiah a ti. I atu i hopeless na ti caah mu zei kan ti lai hnabeiseinak um maw ruahchannak um maw mah kha kha si na biahalnak kha atu hi September thla dih tiang khi 2017 i kum dong cu si tu July thla ti ko tu hi July mu oh July August. September thla thum lawnglawng tang cang. September thla dih tiang. Atu ning tiang i an luh ning khi US an phak ning khi zo tikah kum dang bantuk si ti lo. Cucaah hnabeiseinak a dong maw ti ahcun a dong lo. Tlawmpal tete cu an rak lut ko. I ruahchannak a dong maw? A dong lo. Zeicahtiah pakhat pahnih tete cu an rak lut ko. Sinain kum dang bantuk tu cu a si ti lo. Cucu a fiang. Cun a fiang rihmi cu innka a bi ngang ai cang ti chim ah khin khi a fu bik rua lai te ka ruah innka si si innka a bi ngai cang. Cun pakhat a si rihmi cu atu September tu kum September thla thla dih ah khin President Donald Trump nih zeizat ka lak lai timi kha min a thu ṭhan la thar in thla khi zoh a hau. President Donald Trump nih kum thong hi le kum 18 October thla nikhat in September thla dih kum thong hi le kum 19 caah khin min a thut lai i zeizat dah min a thut lai kha kha khi zoh rih cu a hau. He atu i a policy a kalpi ning a si si ahcun hnabeisei ding tampi cu um lo tiah ka ruah. Hi kha ah khan atu i ralzammi hna i anmah original ram te kha i ram a chen i kan ti la cu politic a chen i khate tampi ai pehtlai ve maw? Aa pehtlai. Aa pehtlai. Zeicahtiah an ralzam i an ram kha mah kha kha zoh in atu khi ralzam kong he pehtlai in biafang pathum um. Mah cucu US cozah nih an hman, an policy a mu. UN zong nih cucu ṭhiamṭhiam cu a hman. Tahchunhnak ah Kawlram in Malaysia kal a si tikah i Malaysia khin um khawhnak lam khi tuaktan a si. Cucu local integration an ti. An va phaknak ram, a ram khatnak ah khin an um khawh lai maw ti kha tuak a si. An um khawh lo hnu lawng lawng ah tat country resettlement ti an ti i ram thumnak khi kuat khi si. Kannih cu Malaysia kan um kho lo a har. Cucaah cun ram thumnak khi an kan kuatmi kha si. Cun a dang um rihmi biafang cu repatriation an ti. Mah rak zamtaknak ram kha kir ṭhan kha si. Atu in a ka halmi bantuk khan kan ram ah politics in aa thleng i himnak um sia khan cun kir ding kha si. Mah kha kha UN nih a tuah tawnmi cu si. Cucaah kan ram a ṭhat a si ahcun mah kha kha khi US acozah zong siseh, UNHCR zong siseh, kha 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 ramdang cozah Australia si le Norway si kha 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 kirnak kong lei tu khan tuaktan lai. Si. Kha zawn te khan van luh ka duhmi cu atu ah kan ram hi a ṭha lo ti peng kha atu kanmah ralzaam mi nih cun kan chim pengmi kha si. Kan ram kir tikah khan a safety rih lo kan ti lai cu pumpak caah kha dirhmun a si tikah khan ram thumnak kha zei kan ti la ruahchannak kan nei peng nihin ni tiang kan dirhmun ah kha si tikah hin nangmah pumpak in atu i titi van chim awk hi ṭha lo nak hin atu lio America nih politics siseh Kawlram ram ai thlennak kong siseh cucun UNHCR in rian na ṭuan ning kong siseh kha ah khan te atu lio i ram hnihnak i ummi India le Malaysia i kan Chin miphun hi te kan kir ah hin te a ṭha ko maw cucun zeitin te a kirnak hi kan khi kan cawlcangh pi lai timi hi te nangmah ruahnak na nei maw? Vei khi Malaysia ummi si ah New Delhi ummi si ah kirnak kong tu ahcun UN nih phungphai ṭha te ngei. Mah i pumpak i biakhiahnak khi si. Khakha cu mah pumpak nih ah kir ka duh ko ti si ah khan amah nawl. Kir ka duh rih lo a ti si ah khan cun amah nawl. Mah kha si. I amah belte ramdang ah an tuah tawn ning cu um. Tahchunhnak ah Liberia ram hei ti ko usih. Liberia ram kha a ṭhat tikah cun anmah UNHCR mu UN le hruainak tang ah khan mah kha an ram ah khan an kir. An kir tikah an kirnak kong siseh an ram ah an um tikah khatiang khi an tuaktan piak hna. Cucaah cun kan kanmah zong khi kir ding dirhmun kan phak a si ahcun atu bantukin UN le ramdang cozah i tawlrelpi nak tang ah kir ah khan cun himnak kong si ah khika va phak tikah ṭhut umnak kong zong si ah khin zei kan ti lai kan lam a tluang bik hnga maw ti khi kei ka ruah ning cu si. Amah belte tu ka chim bantuk khan ka kir lai lo, ka kir lai timi tu cu UN UN i phung um cia cang mah kha pumpak cungah kha a hngat. Si atu i Kawlram van kirnak kong khan van lut ko si law atu Kawlram Ting Sing chan lio khan tlawmpal ram ah van i thlen tikah Pu Ting Sing zong nih rak kir u ti kha a chim pah. Cun Daw Aung San Suu Kyi zong nih hin a kan ti. Na belte atu ralkap cozah hi tlawmpal te a van buaibai tikah hin atu kirnak ding hi te zeitindah Kawlram nih tawlrel ding a va si te hnga, va kir khawh si ah khan cun i NLD cozah zong nih khan atu hi a welcome maw, cucun ralkap cozah atu ralkap military pawl nih khan te zeitindah an ruah ning si hnga, kir a duhmi minung tampi hi kir duh hna sehlaw zeitin thla kan tawlrel hnga timi zawn te kha. Vei khi atu i nangei sunu pue an ti i atu ramkhelnak kong ah biaruahnak pinlung ah a um. Mah i thlaruk dan a voi kha kan tuah lai an ti nai te an dih kha mu. Ka keimah ka zumh ning ahcun kha bantuk khi atu refugee kong siseh IDPs kong siseh mah kha pinlung ah khin ceih si te lai. Mah ceih tikah khin khika i pinlung i a va kaimi hna upa hna khi an biapi ngai. Tahchunhnak ah nihin ni tiang ahcun pinlung i a va kaimi hna khi Laitlang in cun CNF Kawzale mu. Cun Anaya party an ti i election a teimi hna tu ah cun USDP an i tel, NLD an i tel. I mah mah i a kal pinlung bia a va chimmi hna nih khan kan Chin issue kong kha tu Malaysia kong si ah Delhi kong si ah mah kha kha an chim i ta a dang khi Karen Karen refugee khi tamlak te an um ve Thailand ah oh kha bantuk an chim cio a si ah khan cun mah kha kha hnatlaknak khi pakhat khat khi an tuah khawh. Kha khi hnatlaknak an tuah a si ah khan cun mah hnatlaknak ding kha UN nih cun a zulh tawn kha bantuk khi ningchang sa cho mu. Cucaah kha bantuk te khan sullam ngei ngai in tuah tuah ah khan cun zei ka ti lai cozah le hriamtlai le cun nangei party pawl in hnatlaknak um ah khan cun a fek ngai dingmi khi si. Si. Kha zawn te ah khan atu kanmah Chin state kuzale pawl CNF zong siseh cucun atu i NLD party zong siseh USDP party zong siseh kha hna kan Chin kuzale a rak kaimi hna nih hin teh i atu bantuk rak kirnak issue hi anmah nih cun Malaysia i a chene le India a chene hi a kan zoh piak hmasa kha a hau hnga. Hihi issue hi kan chuah piak hna lai maw tiah khan mu pinlung ah khan i kha zawn ah khan te atu kuzale nih hin te next i pinlung i am ngila kha nih an kai tikah hin te hi issue hi te chuah piak awk a tlak ko tiah na ruat ma? Tlawmpal te ti ka vun ding ta lai mu. Pinlung ahcun an ceih te lai. An ceih te lai. E, kei cu chuahpi a ṭha ti ka ruat. Cucaah atu i ka ṭuannak Ethnic Nationalities Affairs Centre zong nih hin hi kong he pehtlai in ca kan ṭial. Kan website ah Kawl holh in um. Zeicahtiah Malaysia ah tu khi khazaza kan um, New Delhi kan um i ram thumnak an kal khawh lo si ah kan cun khi ningcang tein UN bawmnak te ramdang bawmnak ah an kir ding khi ka duh. Cucaah cun pinlung ah cun an ceih te ding a si i a luan ciami pinlung kha cun an ceih lo. Asinain a ra lai dingmi pinlung ah cun an ceih ca ṭha. Hi policy timi cu hnatlaknak an ngei cia cang ah khan cu a ṭha. A kong the phaw implementation cu a dang si cu mu. Zeitik ah dah a kong the kan phaw lai? Khi kan ram a ṭhat rih lo sia cu hitin kan chia rih ko hnga. Kan rampi kha phut a vun ṭhat a sia khan cun a kong the kan phaw colh kan ṭuan colh ko hnga. Hi mah amah bel a biapi mi tu cu cozah le atu hriamtlai bu le political parties pawl i hnatlaknak ngeih kha mah kha cu a ṭha tiah ka ruat. hnatlaknak chung kha te action taktak kha an va lak rih lo zong si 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 khi an va tuan taktak rih lo zong hmanh ah ceihcia i hnatlaknak kha tha te ngeih cia kha tha tiah ka ruat. Si. Atu ka hin cun ram chung ram leng siseh kan pa taktak bantuk kan i ruah i cu hlan zongah Malaysia ti bantukin a hleikhun in ralzaam lei ah ṭuanvo saupi rak lami na si tikah te na si tikah khan atu i kan Chinram ah khan kir u si law mizei mizei nih hin dah ṭuanvo a lak lai i zeiti lam in dah a ṭhat biknak in minung kha a tompi i kir bantuk a si lai tikah khan zeitin dah cu hlan i UNHCR nih teh ramdang hna pawl kha a rak tawlrel hna timi kha a tawl a tawlrel ton UNHCR nih hin atu a kir dingmi khi phaisa bawmnak zong khi tahchunhnak ah atu ka chim bantuk Liberia ai te bantuk Cambodia ram, ram tampi um. Kha bantuk ah khin phaisa kan thawh ceu. Tahchunhnak US nih a thawh, Japan nih phaisa a thawh, cun Australia nih mu a kir dingmi caah khin khi te khin an tuah tawn. Mah caah cun atu i Pinlung ah i ceih tikah hi kong hi ṭha tein hnatlaknak kha tuah cia kha a ṭha tiah ka ruatmi cu si. I amah belte aho nih dah a ṭuan lai timi cu a ṭha bikmi cu UN UNHCR hruainak tangah cun ramchung lei in civil society zongah kanmah community lei an si zongah cun a dang tete cu cozah zong cia nih tel ve hau. Khatu kha cu a ṭuan ning kha cu lam tampi um ko i ruah a hau. Atu herhmi tu cu policy in kirnak kong kha hnatlaknak ngeih cia kha ca ṭha tiah ka ruat. Si. Ti si ahcun atu ramdang tete zong ummi hi atu hi kan tlawm lem rih lo. Keimah ka ruahnak cu India in siseh, Malaysia ahhin cun thong 40 in thong 50 kar rak hi va rum si law kha ti ti va kir ahhin teh kanmah Chinram thengtheng kha kir kan duh hnga. Si. I kanmah Chinram thengtheng ah khan va kir cio ah khan a cheu cu an khua zong ah inn an zuar cangmi an um. Si. Cucu umnak reprai a nei lomi zong kha tampi family an um. Si. Kanmah cio zong kan rak si ko. Si. I kha bantuk zawn ah khan teh Chin State acozah zong nih zeitin action la seh ti kha nangmah i na vision kha. Mah mah na ka hal cu a ṭha ngaingai. Zun thla ah khan Hakha hi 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 kong he hi kong lawng si lo a dang tel i mah ah khan bia zong an ka hal. Cun Chinland Post zong nih khan article kha zun thla ni 13 a si ni 14 ka fiang se ti lo mu mah ka khan an ṭial i a kir dingmi nih cun kir le kir lo kong kha anmah rights a si. Khoika hmun ah dah ka kir lai timi zong khi anmah i duhthimnak kha a si awk a si. Cucu cu UN phung, vawleicung phung mu ralzam nih a ngeihmi a kha si. I atu na ka halmi cu keimah ka saduhthah. Si si. Si, keimah ka saduhthah. Kei cu anmah nih an duh ko si ahcun mu, anmah nih an duh si ahcun kan khualipi Hakha khi ser a hau tiah ka ruat. Kan khualipi Hakha khi sersiamnak ding caah khin milu, milu population kan tlawm tuk. Zeizat hrawng dah kan um hnga? Thong 30 le thong nga, thong 40 hrawng hrang kha si i atu kha aho nih dah ka ti kha hi ka i Indiana University i Bloomington za hrawnghrang lawng kan si ti kha nan ka ti cu mu. Kan population a tlawm tuk Hakha ke khi khi thlanglei Laitlang tahchunnak ah Mindat Kanpalet kha bantuk cu ka tahchun duhnak si lo. Population khi mi kan milu khi a tlawm tuk tikah zei thil paoh tuah tik tuah zong ah khin business a si zong ah tourism a si zong ah khi zei ka ti lai kan duh bantukin thil a kal kho lai ti ka zum lo. Consumer kha Si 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 oh cun ramdang zong nih rat tikah tahchun atu hotel ṭha ṭha um lo cu zia a ti kho deuh nih hotel ṭha deuh nan nan kan sakpiak lo e ka ti hna. Ah Hakha in hotel sa u law ṭha deuh ma sa u seh law hodah riak lai in ka ti cu. Kan sung lai in ka ti. Ha cu kei cu business tama ka si lo cu mu. Tu ka ruah tikah cun a hman ngai. Kam khat le vanlawng ground zong khi kan duh ngai cu mu. I a ṭhangcho ciami ram ahcun a poi theng lo e, an rum cu ta, an ti kho cu ta. Kannih bantuk cun vanlawng krong kong zong kha tuah cu a ṭha. Sinain minung thong 30 le thong nga thong 40 hrawnghrang ah khin zeitindah acozah nih subsidies an pek lo ahcun cucaah ka chim duhmi cu Hakha kan ser a hau ti tikah ti a ṭhat a hau, mei a ṭhat a hau, lam a ṭhat a hau, sianginn a ṭhat a hau, siizung a ṭhat a khualawng za lo. Khualawng kha za lo. Kan khualipi Hakha sersiam usih kan ti si ahcun kan population kha milu karhnak lam kha kawl a hau. Cu i a ṭha bik a si kho lai tiah ka ruahmi cu atu Malaysia le Delhi ummi khi kir an duh si ahcun anmah hna caah khin ṭha te tuaktan piak usih law thongkul thong nga hrawng va ti ko usih mu an zapi an si lo zong hmanh ah okay khi ṭha tein thong planning tuah usih. Cun atu hi US zong ah kan fanau le sian a dihmi an tampi cang. Ziah kan tuah khawh lai lo, kan tuah kho tuk lai. Thong planning ṭha te tuah usih law khatakhin tuaktan ahcun a kirmi ca zong a ṭhat hlei ah kan khualipi Hakha sersiamnak ca zong a ṭha tiah ka ruat. Si si. Khi shopping mall ngan pipi van Si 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 si. Cucun kha bantuk business tama pawl nih khan van luh hnawh ding zong khan mi milu kha kan tlawm tuk rih caah khan ti atu kan chim bantuk khan zahan nai zong kai kha ka va tlung ve kha pawl kha tlawmpal khi ka hei ngiat sawh ve i a tlawmpal cu a tlak deuh rih lo ti kan ka ruah. Vanlawng zong hi American ram zong ah acozah nih neihmi kha si lo i business tama company nih an chuakmi kha si ko. I khayi te kha an i zat lo ah khan cun kha nih khan vanlawng kha Laitlang khan a zuang theng lem hnga lo tinak kha si vanlawng krun zong khan a van fiang ngai ko tiah ka ruah i a dang deuh ah khan kha kong kha van chia ta rih si law a dang deuh van kal si law tu bantukin kan nu kan pa hna le a hlan i rianṭuanmi hna thawngin ram thumnak zong ram ṭha ṭha zong kan pha i atu America na hin thong 60 in thong 70 kai a chuakmi hin cun kan um men lai ti hin BACA research a tuahmi kha si. I tluk in kan van tam ve tikah atu ah hin kan um hi kum hra hrawng si ko si nangmah a thei bik nu va si. A cheu cu kan state hi van phak bak in direct in citizen kha si lo tikah I-94 in kum khat tal um hau. I-94 in kum khat si ko rua. Cun green card ma si cu. Si. Green card khan van siau. Cu cun green card kha kum nga hnu ah citizen ti bantuk kha a si lengmang tikah hin te atu i ram a hlei khun American ummi kan mi Laimi pawl ca hin te zei bantuk in thla thil hi hi kan state kong ah hin te nangmah i na saduhthah ma? Hi bia na ka hal cu kaa lawm ngaingai. Zeicahtiah Malaysia in a si ah New Delhi in a si ah hika US phak tikah khi atu green card na timi kha a ka tuah hrim ka hau tiah ka ruah. Green card timi cu a tawinak in an chimmi cu si lawful permanent resident an ti. Permanent resident a zungzal in a um kho tinak a si mu. Kha i a sang deuhmi kha cu rammi sinak citizen kha si cang. I kei cu immigration i sini ka si lo tikah fiangfai kha cu ka chim kho lo, ruahnak zong ka pe kho lo. Sinain kan tonmi chung in ka chim duhmi cu permanent resident le citizen rammi sinak aa dannak cu permanent resident timi cu a zungzal na um kho ti si cu. Hi vawlei hi hi hika vawlei ah zungzal na um kho, amah belte vawlei hi na vawlei si lo cu mu. Hika rammi sinak na ngei lo ma kha si. Cucaah kam khat le cu mikhual kan si. Kan duh an duh ning kan um lo ahcun an kan ṭhawl khawh kan ram ah. I citizen cu si tikah cun anmah bantuk kha vawlei a ngeimi, anmah bantukin rammi sinak taktak kha kha vialte kha ngeih kha si tikah khan ṭhut umnak kong ruah ahcun a duhmi um ahcun citizen kha biapi ngai chiah hau tiah ka ruat. Zei ruangah tiah cun nan theih bantukin America hi democracy kan ti ko nain presidential democracy a si. President nih hruaimi ukmi democracy si tikah president an i thleng lengmang. An i thlen paoh ah zeimawzat cu an policy hi a thleng. Va ruat law atu ah President Obama nih cun refugee kha tu thong zakhat hrawng thong zakhat ka lak lai ti min a thu cang cu mu. President Trump a vun tlin tikah atu hi a tlawm deuh kha lak a tim cang. Kha bantuk khi thil khi aa thleng aa thleng lengmang kho. Tahchunhnak ah President Trump khi a term vun di selaw mi dang vun si hna selaw aa thleng kho. Cucaah hika ram ah America ram ah ka um ko lai tiah a ruatmi caah cun atu bantuk America ram sinak kha mah kha kha ṭha te tuah kha khi ca ṭha te zoh ṭha te ngaih peng ahcun khi cathiam lo ah ka ong kho lai lo ti ding si lo an ong kho mah khi biapi ngai tiah ka ruat. Si. Atu a cheu cu green card an van tlaih khan state ID kha tuah a hau ti lo tiah khan a ruatmi tampi na um. Keimah pumpak te ka hmuhmi hna ah khan kha bantuk zawn ka te America nih hin citizen kan va si lo man ah green card kan i tlaih le green card ahcun cu state minung na si ti kha a piah lo. A piah lo. A piah lo. Si. I ID tu ah khan cun cu state resident na si ti kha a piah tikah kha zawn te ah khan te state ID kha a hau ko maw zeitindah sining si ti Oh, a hau ngaingai state ID hi tahchunhnak ah state ID a si lo zong hmanh ah atu driver's license mu driver license kha zeicahtiah tu na ti bantukin state ID ah cun khoika dah kan um ti kha a piah cu asiloah driver license ahcun a piah mah ca cun a bik in khualtlawnnak ah hin atu i Indianapolis in Washington DC ka kal duh usalaw mah kha kha green card lawng kha za ti lo kan ID kha pakhat khat cu piah ca hau cang cucatiah khoika dah na um khuazei khua dah na si ti kha kha a biapi ngai i atu ka chim bantukin chan hi aa thleng lengmang US ka phak ka ahcun airport ah khin kedam khuai um lo cu atu cu kedan kan phoih zeita ka phoih ri na thei tu ka ra hin tai som tiang ka phoih cu ah jacket zong ka phoih ri cu cun ka phaisa bawm zong kha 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 ka chuah dih than thok taktak cu tai som phoih ko hi mai na thok kha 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 asi i sinain a herh cu zeicahtiah America pi hi himnak kha a him a him lo cu kan ti lo mu ral a ngeih cu kha tikah mi pakhat nih vanlawng aa cit tikah mi ṭhalo hna nih ci sual hnga maw ti kha an i ralring cang cucaah cun kan tlonlennak ah state ID hna cu zeihmanh ngah a harmi si lo driver license na ngah a harmi si lo i kha bantuk te te zong khi citizen va ngah zong hmanh ah kha bantuk tete khi cu ngeih le paohpaoh cu a ṭha. Si. A donghnak lei ah question pahnih te ka nei i cu cu zeithla si ti si ahcun nang cu Kawlram zong ah tlung lengmang mi na si tikah atu American ah kan nu kan pa hna cu caan thiam ve lo tikah rianrang te khan citizen phi kho ve lo green card khan a tam u cu kan um i Kawlram zong cu tlun nan duh cio atu lio green card i Kawlram tlun ah hin teh a safety ko maw nangmah i a tuah cung te kha Kawlram a chene zong cu tampi na theih ko caah khan green card in Kawlram va tlun kha a ṭha bikmi cu khi atu refugee na rami caah mu refugee na rami Malaysia sia India sia refugee in a rami caah cun khi a safe maw safe lo tu cu ka phi kho lo na ka halmi phit ding ka har tuk ka phi kho mi tu cu hi si citizen ngah hnu i tlun cu vei lam a tluang Zeicahtiah rak luh ṭhan tikah khin na nih si ahcun khoika airport a si hnga Chicago si lai te. Oh, Chicago airport i rak luh ṭhan tikah khin biahalnak ka um tawn i citizen si ahcun lam a tluang. Sinain citizen na si lo si ahcun vei zei ka ti lai chim awk chim awk chim awk ka thei lo mu. Si. I a cheu cu Kawlram sipuayi tuah duh zong ah a va si te ko hnga i ka American i citizen a si cangmi hi teh American citizen hi chiah tak in Kawlram i va tlun ah hin teh Kawlram i Kawlram i an open liopi a si lo zong ah khan maw Kawlram nih ralzaam pawl rak kir u hei ti bantuk an open lio a va si lo zong ah American citizen chiah tak in Kawlram i titi kir ah hin teh a lam a um maw? Zei dual citizen bantuk hna in atu kan si lai maw si lo si le American ta kha a cozah phungning tein maw a phau lai maw timi te kha? Oh, atu dual citizen tiah na timi kha ram pahnih sinak a si. Atu i Kawlram i constitution 2008 constitution ning a si si ahcun khi Kawlram ah hin rammi sinak pahnih kha kemh khawh si lo. Kem khawh si lo. Kem khawh si lo. Cucaah cun ka kir lai na ti sia kan cun US citizen kha na kal tak hau. Cun Kawlram sinak citizen zong kha na va sok ṭhan ma hau te lai mu kha ka fiang te ka thei lo. Kha kong oh, zeihmanh aa te chia rih lo. Aa te chia lo, aa te chia lo. A fiang mi tu cu um lo, a fiang mi tu cu a fiang mi tu cu Kawlram cu ram pahnih sinak kha a ngei lo. US tu cu a ngei. Kan i theih bantuk in Kawlram nih khin dual citizen kha a co cohlang a ngeih si ah khan cun US rammi zong na si kho, cun Kawlram rammi zong si kho, passport pahnih pakhat na tlaih khawh. Sinain kha bantuk phung kha US nih cun a ngei nain Kawlram nih a ngei lo tu tiang ah. Si kan i lawm tuk. Kan question zong tling tein na kan phit tiah kan ruah i ka han sisen a rak zohtu nu le pa zong lunghmuihnak tampi an nei lai ti ka ruah i a donghnak ding ah kanmah i halawk kan i theih lomi nangmah pumpak khi lungduh bia te na chimmi zong kha ka hin a zohtu sinah khan rak kan chimpiak ta law. Tampi ka lawm CCN nan cungah atu bantukin caan pek hi bia na ka hal caah ka lawm. Hi ka i US kan phak hi kei cu Pathian dawtnak tin ka chim zungzal ka kalnak kip ah nizan tini i CYO conference pi Kansas City zong ah kan fale sinah hi ka hmun kan phak hi Pathian dawtnak a si ti kha ka chim. Cucaah kan umnak kip ah thlacamnak he Pathian zumh bu tein kan nun kha herh bik ko rua te ka ruah. Tampi ka lawm. Si, CCN rak zohtu nan dihlak cungah kan i lawm ti kha van chim ka duh.